Siguiendo riba e concierto aki cu nos e concierto di reggae cu Kalaila Rose, un artista internacional di reggae cu lo ta na Aruba y lo tuma lugar dia 13 di september, nos ta pidi cooperacion di un y tur pa e concierto aki bira un concierto liber di droga pisa. Aña pasa, y nos ta trece punto aki dilanti, pasobra nos ta mira minister di Husticia bisa "over my dead body" pa loke ta cannabis. Nos ta mira gobierno cu ta bisa contra cannabis. A start un campaña, diferente fundacion contra cannabis. Nos ta mira diferente representante di nos comunidad, pastornan, ta bin dilanti contra cannabis. Aña pasa tabatin un festival na Aruba y tabatin, di informacion cu nos a ricibi, 14 overdoses. Y Rode Kruis tabatin man yen cu brandkaart pa saca e hobennan for di e lugar y proximamente lo tin un festival similar aki na Aruba. Y no ta existi overdoses di cannabis. No ta existi overdoses di marihuana. Ta existi overdoses di cocaina. Ta existi overdoses di ecstasy pill. Y tur e instancianan aki, nos minister di Husticia, nos no a tende start un guera contra cocaina. Kiermen, kico e mensahe cu nos ta ricibiendo ta cu e minister di Husticia, nos gobierno ta tolerante, ta gedoog cocaina y otro droganan pisa, pero ta declara guera contra cannabis. Y rond mundo, informacion ta sali cu cannabis no ta dañino, pero e otro droganan pisa, is vooral ora di un caso di overdose, bo por keda cu permanente hersenbeschadiging. Y esey lo mester ta un preocupacion di un y tur. Con nos ta hiba e guera aki contra e droganan pisa, contra cocaina, contra ecstasy pill. Y ta parce cu esnan e autoridad ta tolerante cu esaki. Y solamente ta papia y a start un guera contra cannabis. Y nos a entrega un keho ayera contra polis na Ministerio Publico, unda cu nos ta bisa cu ta absurdo cu un candidato di nos ta wordo deteni djis pasobra el a pinta e blachi di e mata di naturalesa di cannabis, nos candidata Roxana Harley. Y esaki, si nos ta biba den un estado di derecho, esaki, e tipo di abuso di poder aki no mester wordo acepta. Y nos ta spera cu Ministerio Publico tuma na serio e keho aki, si no, nos ta nos obliga di bay hof, apela na hof, mescos cu nos a haci cu exito den pasado. Y esaki ta un señal, ta como si fuera ora e djis pa pinta e mata di cannabis, ta boei un persona, ta como si fuera e guera ta contra cannabis y no contra cocaina y otro hard drugs cu si ta haciendo daño na nos hubentud, na nos pueblo. Y den nos comunidad ta como si fuera e bon ta bira malo y e malo ta bira bon. Si nos wak riba e partido MEP den pasado, a hiba un campaña feroz contra e ex-minister di telecomunicacion, señor Glenbert Croes, pa Racetrack, pa e fraude na airport, pa e bancarota di Air Aruba, pa e lucht- en zeebrieven. Partido MEP a zwaai cu rapport di Rekenkamer contra señor Glenbert Croes. Awe, señor Glenbert Croes tin un lugar di honor riba e lista di partido MEP. Pasobra lijstduwer ta un lugar di honor. Partido AVP a core campaña contra brug di Madushi, contra ex-minister di Enseñansa y Infrastructura. A bin dilanti y bisa cu busje komt zo. Pa ex-minister di infrastructura pasobra cosnan ilegal a tuma lugar cu otorgamento di tereno. A zwaai cu rapport di WODC contra ex-minister di Infrastructura Sociale Zaken. Awe Marisol Lopez Tromp tin un lugar di honor, un ereplaats riba e lista di partido AVP. Anto, ki señal nos ta mandando na nos pueblo? Cu loke ta bon ta malo, loke ta malo ta bon. Mescos, e señal ta bay. Hard drugs ta ok, nos ta tolera. Cocaína, ecstasy, pele, por tuma lugar, overdoses, no ta papia di dje. Pero cannabis cu no ta dañino, esey ta wordo pinta malo. Y bo ta mir'e den pa funcionarionan publico, esnan cu no ta integro den posicion clave. Esnan cu ta integro ta wordo manda cas, wak mas cu 10 ambtenaar di belastingkantoor cu ta na cas, cu tin un trayectoria intachabel. P'esey, nos tin partido Red pa educa pueblo. Y awe, cu ta tuma lugar e zogenaamd asina yama debate politico. Anos a wordo exclui, pero e tres partidonan cu a wordo invita, ta bon pa haci e pregunta, riba tur tres partido tin hende clave cu a hiba un guera antes contra Setar. Y awor cu ta riba mesa e privatisacion di Setar. Ta bon pa awe nan haci e pregunta ey. Pasobra e cifra ta wordo menciona di 650 miyon. Den pasado, bou di mesun signatura aki, cu a privatisa Setar pa 400 miyon. Awor cu ya ta negociando pa 650 miyon pa e benta por tuma lugar. Lo ta bon pa awe nochi preguntanan cay si bisa si of no, ta berdad cu per 1 januari edad di pensioen ta subi di 60 pa 65 aña. Si premie di AOV ta bay subi cu 33%. Si premie di AZV ta bay subi, ta bon pa pueblo haya sa pasobra esey ta topiconan cu awe nochi lo kier a trece dilanti. Anos, di nos banda, nos kier stress un parti importante, nos a wordo exclui di debate, pero nos partido tin e solucion pa e problematica economico-financiero cu nos pais ta pasando aden. Tin publicacion cu hasta papia na Uruguay di e cannabis dividend cu e pais ta bay haya. Uruguay a caba di wordo upgrade, anos a wordo downgrade, despues di a legalisa cannabis. Hulanda, e cifranan, awor aki Hulanda ya ta haciendo estudio si nan legalisa cannabis, nan ta bay tin un besparing di 10 miljard euro. Nan ta bay tin extra nieuwe belastinginkomsten di 1,5 miljard euro. Nan ta papia di un lastenverlichting cu pa loke ta e salubridad publico. Y etc., etc. Miembronan di parlamento di Hulanda ya a caba ta papia di e dividend, dividend cu ta bay bin di e legalisacion di cannabis. Anto, esey ta loke nos ta ofrece na pueblo di Aruba y mi kier invita señor Ricardo Cruz cu ta bay papia exactamente di impacto economico di loke ta bay ta e legalisacion di cannabis.